أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أيها المستمعون بصوت الإسلام بمنطقة كلتو وضواحيها، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة طيبة مباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبير ملوان دا زولو سوسسي إلا دا تشيونا ومبرنغ قطا بيجي الشيطان ديني بيسنا بباسيرو دمبا زرده فاوي sinje worade na sowru ko bonde yukonda so kunyon nero wani de kunyon mene be do be ka senena de kunyon mene l'akhirah ka do po aljanna la da kujo be basiru so mo ga mo na dan zam basatu wenki domi anya zai wona ke veru we vere ke veru wenki se fere sandana klakena bele fazre l'akhirah qado ada zai ga beda dan jade sana ejo domi de bukata wo do na tero wa fatimanda na tero wa tumuse malwana balu sofu ba wasiri beka fuzi de dala merwa do mi awa fuzi de dala merwa biznada esowru ku bon de botalam bi basiri ro da zolo sosese echeda do mi da dowa da yese na tere danywe mazana tere danye tege da yese be kana tere na dase witi tere nga pata danye na soile di latuba be ka winti dase te se tege iste na sowru ko bon echeda bela bo rozege dala salati di chela ande Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ande bu eni esowru ko bon wala ko jone da batana abige sedete wembi so wala ko jonna da dambe sedete sahabina arbaya se thumama so da yara dala tambata roze sahabi muna satu wenke da sota malwandana nga malwamba wala yuna ker sebakagbana bagba romu thumama sateken eda sota dininda bagagba bokona batay tendo ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam de jingirijo do ma bege bagagba yuma wumba bagagba woyundana mungo naga bandi waganya zinna bandi yuma belana be kabo foki batana deni to bogona thumama na sateken edalata malwande bogona boko batandi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de jingirijo ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale ina de sahabu wana baanaina sahabu wata telei nga womboze sahabu wasese
me dele ruche ni bele bagbai bobo so de yo na bakagbai edamu adini galle sinye bogona batay jingiri jona me dele sahabu wala batabata tele ngande Muhammad sallallahu alaihi wasallam e veru sese o me da tele ya sumama bele esatu nkido makadana belege wumba be gizi isode malwande tenamuna bele to bi yele na mama dele ngati ndo ande sallallahu alaihi wasallam wo godu jona sahabuwa esinyo thumama sinam woganyana enda mo adini ngesese madamu adini ama benya bema abege nyangu mage noye fei angu nyandal mage nyafa magirima bele ngandi mo sallallahu alaihi wasallam we veri de sahabina rsibo kaja nalem na ayukutote na tere echelei eka ko yonse ngabobo bakaja nalem bukozu ika ngabagaja wembi won daw buka wonyo na bokonai wa ba enyo efo azole si bu soge bobunai wajona bele halwana dozu wurasilende tendo ande musalla alaihi wasallam sumama sanam enden dezi se senar febu mona balay bota fachi de so be kambe senna wembido jodona nga se wonti masenga torona toroga masenga abege nyenjema nyafa magirima angu nyangu mage awu no ya fay kuma wana dozu wurage ande mo sallallahu alaihi wasallam wo bosi ga wa matbele nage lesese anyangu manguma ama bige nyenje mage chema nyafa magirima belebka morudo mambese medelele magale na baka gbamana dini wembi ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam wo busina we veri se nyoma de sahabi mani sinam bodi yelede ekakoi ama we gisa dini na yelede so samado elawa vokuba woni lota ba dale ekode de wende na nga wamma se oyo girima kina ga wekido era kagbama me gizi sobo talam abege kuga seba kubele bangu manga batakuma enge egonde tinande Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mumma belena woga banja na mage abele bede kana burali hiriga banja nama eba made wa dala lerana de rejonage wa lese egbena nga wa wade nage wa bise ekpo egbena esu edede nga wa gabisi Medina da hatta mal fawana berese sobogo ogonina bambaze so sede na tere imma asafari ya lasare sahabu wemba wa mono wena wa bajamba nzujingirina beleben bengis o beza kede derwe ni kede woro wa lichena ya kede wa lichena bele ya ke finje wa lichena bele bembe ndama bele ballam bitinaga wala sahadu ese ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa zumal wande aseger ku bonge bedetede wa zumal wande nga wodok mal wande ngo boza ande mo sallallahu alaihi wasallam se nyo se mazu adini darona do adeladoro se mefena narba darbe cheznya ama sinje adeladoro se mefena solo narbe talanya belena timero wondega sonduma to fonu ndo yo na malwamba malese malwamba da batako jone magowe wega mala mefera puno ngande Muhammad sallallahu alaihi wasallam veri siwayo ya thumama ngobu made sahabi thumama se naam labbaika ya rasulullah wa mudayade ngase se abla nyase
anna al-islam nyana malwande rokpate esote da do tajubu ma qablahu wo bi prenga patanya yese na nige sinje nyala kalimatu shahada bilana to so wa fi prenga pata Allahu akbar Allahu akbar wa bismal wani da cercere ne evena yestena tere wo yoso de yo hatama wogboni yese se mago temba me verbo no hatama lele wa galenana wogoni ibonamu ngala to kan wa yara nga kwata basoma lwande to ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam ede sifawa ede halwa wenti so wa leko jona te dana terbele wa mu gonde wa leka zombe ele wa zuwa dini soludu nar feywo zoli adeladoro zbichezi ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yara adini wo yoso de yu wa gbaza adini rokodo mobile dalla salati di cilande Muhammad sallallahu alaihi wasallam dazulu di cile sahabu no ko bo Seydina Abubakar radiyallahu anhu alkadeziyane ko bire malwande wonde du weli sidade de radio grimange kana croiser radio islamique balle mela do dana dazulu di cile mi ala fiya chawre ama so de da sto wodo rozina musiba wa ama so da zulu nya lafiya nyoga lafiya do fada lafiya umba paranga pata bo wetede dachi na pale mede faka nga patana so wuro ku bona e fada adini de ku jonini halu wuro wende daranga pata sede de ko don dubu ko mona sona ko bire bele bo rose lege sinje suru rokanadama abede ke fati ke bende tenge wonti menyetena ama sowe virda alquran da se fadhakkir sinyo andi mon sallallahu alaihi wasallam tozira temara de ndoro zigo nyogo na dunia da chawra fey de ke su yudama de ke sem veze temara wonde ma dunya na ba we no mbi ma ga doina na wombi sima fanai arjanna na wombi sima vernaina belana nke feze nkanini motondo weni eso wa lama ko jowbelena we verida sese belege o temara de ndo jona ko kala de kele temara nga pata do mi yen veringa rasa se bakala ro halbadu bi jawo ko zo bele ballam banni bi de nini do mi yen verinu wase bala be kabadu do wero beda bi yelenya yu zachasa ka zo ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam zachasa wa nei hale ebo ekomona ede solo do nabele sowro ko bone wayo be verira si wurende Bilal radiyallahu anhu Bilal ibn Rabah tendo de leden wurende se be se sojona Allahu akbar ede luweni enai ede egojo Bilal ko jo fene ede lo de yuro rose ede lo verinda se mawalu Bilal ibn Rabah sedena wa matu to mujochewa sese gadan nalitaki ahibba Allahu akbar sichere den de ko mona solida den de chere do wono bode sudu bode ko mona solida wana litaki suhba wayo wombadana wodojo adala dorose de lawahala dum Bilal la lawahala yo o elebedo njobe keze de wahala Bilal sichere radiyallahu anhu a do murero ko mona solida de ka wa mato ko so wi la wa mate e de solo do ge so e de solo do gande Muhammad sallallahu alaihi wasallam e de solo do ge sahabuwa sayyidina Abubakar wa bela ba kan lite ba mu Bilali biyele wuro wende se le makada e be se Sham Suriyana se be sinana sayyidina Abubakar se oh belana nyen de beka yelema ngese semon bosnya nyamu man fere lide soro sege ya nyamu mabeka lamatla sege ngese wallahi soro sege mamunya ngese asoro ga nyamu ma yelimende adum chowre fe ni monjo Medina da beka mede soludo andi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fe ko bire malwande girmande
afa kubone nare so de yum ese mose tesada tom ama wonti mose tesada tena so wuro kubone wende sada ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa desada belana ton desere cha khaso weni wa mu ton desere do na woyu alheru wa dabata belana so wuro kubone ekpoda etesenada wumba eso walla wanda so tombe kaballa na temerana mau iza se kige wazige domi amu wala ke mo de ngangbala mo dallam umu chele mo de solida umba amu no bo wadi no ko mundana se i'lam sumungo bu mal woni girmane alona balo yundele ya akhi bielo wa ya si mugobu egal fa ko bonega egal arbuge amma wa gorse matena wa ya rongbado si mugobu wa ya nasara si mugobu nga wa ya ugobu la arbu si mugobu domi adini wa danada isa anna la ajala aw ajala naam anna la ajala qaribun sese mogobu mede solo do mogobu malwane ayele mandasinya tom wadisi mandasinya naga sese nyana ajeli nyana dede nyana bode kabse fekem ese qaribun se ke bako chona ko jona mo ebe na ko jona bembe se bela danye bele malwana balu ba woninye ama esebege tozerega musse tozeda anna al ajala qaribun sese wimbiya an ajona wa huwa masturun anka si wo bibi yelege mo ndasinyete na de kenyo nyase sinyete we verona bede kebo kutibe feriru sese wansem keleba weninye ama tozege sese kodudia to biyele wogbona ne bawkan na bele sese wa huwa masturun nyana nagase wombiyele mo matena wora denna sowo dodade be mana wo dodade kulunga sinjenda nyese na mo joma matorona majamme bena mededate de kero ga semanum de kero ga semangate ya be de kero ga semala matero wanda sigado do halibadu luwang baga kengba nyana wumbi alfa mo wole na bele na fila wada ma fei anya gbadige nyoyu ge nya gonya de bukata ge dama wala nye de na fila wala mbele agisi boto se ba ma na fila ga waze ya ba ma so se de ga waze to biyel wodo se wo huwa masturun se emuna do daranga patan duniya da de da jelikenna bodo kulunga do rose wa huwa fi yadi ghayrika ama bodo keblana bo wura dinga becele ronare elena bele malakal maut malaika weni do baado itemere ba wura da istana malaika weni do baado itemere da wetanare na leta staferi so se mobona bombo weti baze badan na mana mawe tibiyele na so ale temere na mawe do bala lele da weta to la bezna ko frauna la bezna ko frauna jodoni nyana abiyele alfa kuboni cheni sese temere de na do we orona arge lege baya malakal maut joga bazete yathukuhu haythu al-layla wan-nahara ese elada temere de baba badu na de badige temere ga kubonde sojo be kabigele girmage beka elada temere de na wallande nouveau na tawge evena sese ay kom cheni ba ma simini ge elede na mo malaika weni sumo bo mongo boy na do wona mana ay meyeli a chere te we va modo mangorna mumbu mangala temere de sa ele vena tele nyana be mundo bo de da jelugo be cheli do wode de we sini da no de da la doroze da la sobo ta be ka de winai dan solo chete be ka dan do ko de na ejo na de ku jo no wandende duniya cha lahira amma wura de na bodo po be cheli da na de teliwe mbi sodo nonna nga bo be kejele we ni na ele ro kan ko branga to ngule do na etalise wule da kolunga ga bodo da na do lota ama leta yese
to biyele se yasukuhu se ba sa tu enki dokena kebelege wende na nouveau wende na edao biyele alfa mo matese wa akrima ajilaka ese fanyede wure dingirima kombe la nyase beka boton baw ngu wenu ngbaw na de feria na terbelana ese mfanyede wure dingirima engene ga ruwanfa ede wure dingirima ngasese bi husn suhbati as-sadiqin ese fawure dingirima na ngbaase de ndose de beka nya nini ni sese semengegetena womba semengegetena mede solida Allahu akbar wora de nyande beka nyomoni nyana era wewi beka nyonya nini ni sese obe yele wi di feze moment de ge semengegetena mede solida madu so we ni wa agona mana elejo go moment de semengegetena biyele na esomuna mando kore wadabata ejo mando kunyonere man zulu kunyonede ejo bi suhbati sadiqin sese enfanye de wura dingirma domi simbo engegetena esode yoma kifena wale wabojo adala dorozna to biyele alfa wa verida sese bobozi sese dede bola no da ban fese da bela na da zulu so wo babarnga pata ba bisela akhira do beze ngoni kede ngoni sinjeda ngoni chire wo babarnga sababu se soja na solo ga fara kunyonero ekpo we ese ede ijetu deze alfa we verida sese bobozi alfa wa sese bela na bola da na domge ya bite ke dom bimaana debe na bola wala ba fese eseda na se ba fese da bilana biba bige domge ese babo bondonge ya bige wege ngal fawsi o bola da bide ke dom de tom be de ke dom de tom dum ba dara bola da de chowre burono butozu eso wuro kubane do da kada mbada eso e kado da sele mbada amatozo mba eso asebe kele bekele o eso wuro kubane eni da de kunyom ese kadambe gomba shimuminwa womba bodo saraditu billahi rabba medis mado so enabele wala nama edena medala miringa pata wa vanama wa benama wa daznama we jilinama wombi biringa wa bemana beka betakeda mbisi efamana masanai wombi biringa wa fama beka wa bena beradona mazai nanima unku alamana raditu billahi rabba ngasiswe wa bil islam dinan adini mo so urukubone malame jelemi ngero muskelega modoke wa bi muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya ngadeli bo gona nabiyya wa rasula sese medezi nyana tindo andi sallallahu alayhi wasallam nega mede tindo kedezi yana tindinar nga medezi we belega mede solo do andi sallallahu alayhi wasallam medezi esebele banjenge ba fese bola daga begede na ewana boss to suba bossi boss tina tudozuge ma di sese marabuka nyaduga we leda makela ko jokale abige duniya ndan na change sede matena we ni ga suba bossi sinya duga we malwo no ngo bombozi na we haliba do bu kenza bu haliba do bu tatalata kenza eta sotara ndaga nyo bossi sinya duga we si ferinha nga sama doga so eta bizi ferinha sama doga le so be fe kale biele na so e fuzi chele da bola da marrabuka sinya doga we nando sarabi allah nyana ma doga so wa madinuka adinu we kiga nyogo roke malwa ndege nyawe yade islam ga so we yade na so cha fuzi chele ya se islam nyana na bobodi se weni wa man ladhi bu'tha fikum nyana andebu eliga begati sinya de wakate nandosu muhammadu sallallahu alayhi wasallam na botasembe nyano ne bew na seduki sibem na wanna jahannama kenya da marose na botasu sto enta beze mate tonte na temdige nya goneche nya de ya biseda bele na boto na bawule arjanna de fadama wana na tosi so kusikiyama be kama zo me de arjanna
hatta ma alfauna berese esodondo se metam vaman ba ma bisi mengeveri metemba manjana mongo ya mendelo na mebia ay modondena ya mede ko bire esodowando belebe de tamo aloge ya mongo meveri ma waloge ya mongo meveri mo yodo nage ya mongo meveri mo gobirege manjade ko bire mongo de ko birege so o e ba e char medege alhir ko sojo to alfauna berese se sodowan wang matebela ma badam vaina bawo to belebe derona alfa wase se detimo we na wa laye duniya da ke so sede na zakawa na sarasa na rade sina na aliheru wa jingiru wa dema na loko ba dinna aliheru wa nga pata wazu wa de paze maluwan de lam adini de bi zenda bol de brenga pata na bakabse na nyeze ruka zone kuna kifena ekoni nya na mujo bo lauda Allahu akbar be kar jenne de fe filima wenge vetukume ni ga minne alba kuskiyama kala ki feno don namo do mi sun woro alfa was sun woro don fere do duniya daga dum an duniya daga dum to iraka da mbabele si lambani we nu wa de isojo ededezi so chafana idezi andebua chamfana idezi ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam abe mo edoge lesase abe mo elewe mbiwo yole nana ngele sase ele daba dezi so pem ele de dunia nda blaga wojo idinyo ebese edala so sujeda edala so bota edaba la adini de temene dir pem ale ebese so le da chiuna bilemo ele bongo mbobo ze le marabuka nya dugawe na to sa ha la adiri we mase na to sendandele edomiyo go jo belege ngabsebele na bawulei arjanna na batosto ndanye adele so belele senga zona na bawuli nimini na batosto ndatele sona yede ya jodando elewo ogbo wombire goseda bele la kar kosebele hatta ma alfa sadisi da wodo sese rabbi la taqum as-sa'a eso ka kusikiyama do mi janye sawa agoro lele wende na bidekali heri to erase lemba bele bien la bolauda ni mage be ka bolauda azabage eso wuro ko bon ile de malwon bar nga cher alana bala bogo ni manda eso jo be da tangena bor be da tanfase le na bor biga to zomba belega alfa wodo sa ahlu kaba'ir ba yisna so be ka bege malwomba be so bodo la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam badalale sase amma be deysto ba yisna tedo ahlu kaba'ir aliyacho ku bonde dadam bezere tete tegele do mene aliyacho ku bonde malwana bele wala chutawa wala do elado malwane webele bu botte walla khasara wada bata wa may gobia malwane bele vena na tere ase achare ase melem ase erade fitina ase noyawa to aliyacho ku bonde tem nanyase damade foroso wado riba na kormoto wa brenga aliyacho ku bonde bele te do so wuro ko ni la da ci wonate so yele di la tuba na do monde be serjo to teleni elena bembe sebela wa va jawabi do mi de tawhidi chokozo wa va jawabi ama ballange azaba bolauda be zine de wembi wa la chuta wana bembe sebela sole azaba bolauda be sine de wembi wa la chuta wa idala tubana weti wa la tubana so wanjani amada batana ba la bilete al son kon mo monay e dabisi yele de keze nanya se melem nanya se achare nanya se bobote meyeli o amala meyeli asemo yudondo nani asema gadaleche nyana ha awo ma memele o meyeli o tanwe o dege biege dega febie nani tonu taweta nyana be kanyo be dabilite to malwano wese so na be chamu ko mutudi be boy to eleni elese bembe sebela so wuro ko bone chanto se moso meje wo bibrenga patawa alana badanda bose do meje wa venede bo lauda be kawanga na dar janna na ne kiyama koro ama bembe sebela etala tuba bilana abi moso wo von en bamu imma na berna bo lauda balla wo da zaba be sinno wembi wa isna sona na dagoro adala doro ze so se fona dana
yuku junini ba fonai fona do yoyonge na edar janna so wuro ko woni eba elawembi enye sela na du yuku junini dar janna na berma na hatta ma na berna belebege malwamba amma be de chuta gele do mene to be do bela na se balla bangalangi azaba lahira amma ke des yar janna gonzo Allahu akbar so kele da na risuni mini chamfana bako mbalezena bado arjana rodna bisu dunia da azaba hale lahira da azaba alfas se enfanya da wura dingirima kazo nyana a ese domi wembe burosi mo wan solo se mo matia se mfa wura dingirima bilana wura dinna sumbu mona era kifena sunzo safu kifengida oruna bige sumbu deli nyana asunzo era girimamba da mona lewe mona injato ku kazonge nzu abige nyono fulo kazonge ge mvu na nzo era girimamba da be kanyodo mbesiru girimane hebide kendangbo nzu ba ngene bele bigelera nyozo ne toko belera atakam kele kenjam nyandam be kanyam besi ale ndafanya di girima hero wembi nyam fanya di girima nyanzora lota na girimana sese wora din lele sinde belena era mba sumbongo mono wabelena era bambelbe de girima we jese duniya da de girima to bi yele ro chare de eba efa wora din girima so wuro ko bone etesda imani sese أمود الدنيا دا إذا أصاب المصيبة فأحمد الله تعالى 4 مرات إسي أمود الدنيا دا أنا أبغى سوا داس na musiba na kere semgeyo ko bire dageyo Allahu akbar na kidoro dogo bu cheni de da fo bu girmani cheni e so wuro ko no boy na so fezi aljanna da e so fezi rawdat min riyadil janna badu nyogbo malwon barngando arjanna so de ke sebto nyanabo so do arjanna sese amude duniya da idha asaba musibatun aw bil musiba amude duniya da be so wa da se mu musiba na kere oruna arga mi ba muso lei ege mi de girimando nyana ege mi de ko bire min ni de nini na belangene na so da se ekboy so se man be se mon boy so mon boy ne me de veri jaya goya eda waloya edeloya ide biye ya ide ko bire ya donde na me de veri to lele ba ya smo so me de toncho kala na bele biel na ro era tellement so kozo umbi so matna bele yana ase semo so zema de dar domi mede wombi malana bele birike bi dala semo so alfa se sabe ge so wa daze mu musiba ya ku dongeyo omo sang so buro na bunaza sese ahmaduhu idha razaqani as-sabr alaiha yana abige so wa daze mege ko bire dage ay made tinga moroge nge so wa daze man musiba na kere ese suruge men desene baw nyana kubre danga ma das man jamalle seme danare robele de solo do delo robele de solo do walo robele de solo do enu robele de solo do ebu robele de solo do donde na mazele do mo mazele ba dakodum ngal fa cheni sese to abelege so wa lamu na mu bendo wekise lesina mu wekise fana mu kujunini mu cho dunia cha lafia mu bese lahira na lafia esa mu ana mu di sure dinada kele mu ansange so da stige bigeo ama mu wa na mu wembere ke suru do ese mu ansange so mu ansange so enga sese mu ansange so do we iza wafaqani listirija sese abige na buru o monamu sera tigeo semigeo dazi tigeo ba wo mi bringa na danja na be dekinamu ali istirija na muto sese inna lillahi wa inna ilayhi raji'un es abige mu abese e mu matebele o mu asaso dumi rada patabe mono na bawe matre hedom bimbe se bela sem na bere kwanu ko bere da bi jabi tekinaruna eto se aitena tegele da bede
wajan to se sembe na be gele da rona be forsu ton da bata to wega sala be gele yana we ni ke sombose be gele yana engene ke sala na ngabsana isromu be gele yana engene ke sala wega sala na terfei bi yala alfa jeni se aso wa daze mu na biti aso wa daze mu na musiba mu de ke musito susue eso fama suru jamo do kusuru jamo eso fami suru eso do damba se so fami suru kamin disi ami be kamundo kusuru be pa be nimu be pa ama be kamindo kusuru meta matina terbe chase inna lillahi wa inna ilaihi rajiun eso ndo joga nya joga da galena belaka nya joga da mbese ama so wa la mu bele bide ko jo o mwanzang eso do mi rose ma arju fihi min athawab na arfa ya be monai nga weji suru nga wodo se inna lillahi wa inna ilaihi rajiun esabang mai lada ku bonga ga malaika o se mai wa ahmaduhu idha lam yaj'alaha fi dini se mwanzang eso ge worose ese kom emu dali adini dana mwanzang eso oh man we bibi monai ne bite ka museo siwe si o e pas beaucoup de mobile et pas beaucoup de mobile be wallan ku de bangbeti wallan ko ilahiya adonu wembe ko halu obuna ko maka wazna ko wamu ku tokowa wamu ku kidim tan na kira abige kidim we de wamu ku chele nawe selege so wo to suga samate naga tom jamo maluwan de se sona dabade ge maluwan ba so ya da maluwan ba ama bitekena wembirene imani na simbiri lele iso wangazi de yoma bamna na so de dar girimandege to wumbi bi yele boldo se tendena we jesi ba uniren patana do bele bo doni imani da simgeu musibegeu ko domna kirigeu balaigeu seratigeu accident wogeu fitina wogeu ko dominigeu katamburtigeu to ase wontige sabamate sober suru inna lillahi wa inna ilaihi rajiun eso nyo joga da gale na nyo joga da mbese esa so talamu belemu engenege mu de la wondo to bi yele kele ki yeliko amu bese erukifeni daranga era do wada malo ta da zuji ngiri da dalle da so de ki an da dalle sibite ke de pem abele era um babaranga nya na o ke ko dana be de la be de ke de era um babaranga basinge jingiri da ajuma gayo a idigeo abigele ge boyo daranga pata de na so da ba de kele dama na ra bo boss ba wulinye lelele wanga dale sojona mamuna esonye gbinyono se o belege inna duniya chebe verinya na arte tom dos nkotobele esna so la ele o la lambolini ele de kebu to belege lahira ro belege sojoro ro na bere de lele banga se be de timek fenena abo fuluba wulinya mamuna esonye gbinyono to wumbi so wala na bele biela alfa cheni se ba wentige so wa da se mu wege wogo na mu ro se pipa nigeo enke bite kebi lisimu adini da bubu na temdi da hal na sinye muza maso so wuro kubone eyele belada alfane sese musibatu dini a'zamu min musibati dunya sese so elanya de adini examen adini de kutowa adini de ndasenaso adini de nyaya so wono adini de ndeze so adini de ntokonya dinjele so zenai ntebi akadu wana tere ndadu danga wana tere ndadu ketere nizi na sere nyaje nyojo tumbolo bilege sa wembi bogo na mama dokoro kina burna modongbo na burma desna so esom wallanko Allahu akbar nya veze nyoyu kujunini sese akelege so wa lanya engenye da adini chodede ama bikebe de kebelege adini chonoya to sese kelekide adini de das adini de mosiba bi mana adini de kifedede ese telete jonoya becheze yede dunia chonoya kale zamo ane bi takazo
musibatu nyana ese musibatu dini botosse sinye da dinu anyade woga dinu anyade na ruwe nir nga pata chir etasna sona ruwe nir nga pata etase so edede dare elayri ke bota won gbaw na bumbur ya won desna sese dunia wala kalege ariziki le ro kideton wala kale won bisim balla na mbando ki milu funa nyamba nya yelem belege nguto fonu rawa yelem beteke changerike an dunia ngege so wodo ke dase na arfe nya ya telephone iferinya sa o do joche babu jode dege babu zala ka ngege hatta ma wo mbopo wan sarwa dena hatta ma dogo bio bo la ruwa dena chang fulunya na la fa westo mane se de che babu jo donige to mu joni ele si ferinya ga se mala se la do na so do de che nyoro ala mi ro chokale to belege dunia bisu ge ba wonongo sochi ge sochi de la ta su jo sochi ne sochi dama ama ruba ferinya se da ba de fese abu joga na ru matebele bu joga na ru matebele biyele alfas se ولقد ماتت لي بنت فعزاني أكثر من 10,000 سيسي ما ويلنا روازنا الفا كوبونغيو بابا بانيغ الفا كوبوني السو ورو كوبوني نابلي غيرماندو اكباس دي الفا وا اتسي فو غيرما بكداو مبدا دنا بورنا افدا غيرمارو سيسي ما ويلنا روازنا الفا موانغي سكوبله nge erawa boma taziya kondena abiges mangala eraba mbadala 10,000 10,000 do boma taziya na gurende dala janazana kivenas umitanige alfa kuboni cheni ewele mani ele roge teleroge wefeti chembara bakagoro era kagoro tedire nga bawin ga wane egegerenge detaziya ge erawa dala 10,000 personnes nyana to biyele wa matesese wafatatini salatul jamaa ama wura duniya da be doke mu pa duniya de fitina doke mu al wura de mudo yumo se so jamada mudo yuse jingirida do mi duniya de merkete to abele be kero kodum alfa ku bona bela ama duniya de no yake gon hal alfa mu wure do yuse so jamada falam yu'azzini ahadun amana arto koni semu ta'ziya normalement wure wende mu do yuse eso jingiri da na jama belena ki vena raya gombe semu sesa nyana kujumbusu nyana asaraw nyana lada deto nyana era na baru kodu na arto koni semu to biyele na bawu ni bisana la kare alfa musibawu ni bisana la kare ese kun hadiran min arba marratin ese mongo mu malwan mede solodo la heifayo abamba la heifa nawe ese la heifa na adana nasa ese gharatu malak al-maut an ruhika ese la heifa na kukule na noya na tanaza domi malak al-maut de wezu baw kelero kige kukule na derege dombu ngombe tale dirina bu joga nyase nyanaro mullum ahele zole sepo anyoro nyosole ekede nanya ese rola heifa ko bire sowro ko bone da zoloy efezire efuzire de wembe do mi wembe cho doni wallahi wembe wala doni soro be fena se ay bana bale na ya bana ge ay so de das to tente dora rose wembe wala doni matre wodo ama shaytan na ejodoni wembele wengete ifoda nouveau natane to biyele na da zolo so de wembe na so fose
bo abalanda bo alanda ala wembedoni bo jo wembedoni sengaze bo do nena anya gaze na nyonse sim ebenya aluwe ni bangaze iluzi go jona tanke nga wonyonse ebenya do aluwe ebenya ale ebenya on fondezena ndembo no bawo nyanyi ni yonke wala nanya na esofu asiri da zolo so urokubone efuzi de wembe ornyage alfage o nyege almajirige o nyege limamuge o nyege ledenige o nyege masonge o nyege ajiyege o nyege alajige o nyege tasirige o ke kuganyalla yo wendege nyalla yo baweni esolo so se sofuzi mede wembre so urokubone ene de kunyomene sese kokule wende du wakada rona malakal mauti na sidi jodoni wallahi sidi jodoni biyele se kun hadiran in la heifa alfasa se kadange bele biga kokule silangini gharatul warathati ala malikin nyana sese wuro wene yang bade ngbono bawo na defanya girma du bonaya de cafe sebelena yabo bonoma ba cafe sebelena se suwembi o bringa patanye ele na be robu dodoyo o bende manartom wallahi bende manarab nare won jobda bi yella alfaw mbaban dari tv na anya ne tongo bojo na sob jochewa wallahi hatta ma na tirda de alfaw bende bayada dan dar jow danna wallahi be nyanna buna ego nyana buna ego sawa walore na dalorne yo tibi jobu ngona o matre nyana mo man nabele aba zekpena we nanda kolese ko wanda kolese to nyanna biya ko se chambe ele problem na lembe lele bujo yom na ge lelese to nyanna ge biya ba chambe yebana se be wa ba zena wa ba bemlele bi babu jo faya na go bokpo abi mo wumbi bo wumbi nda wa jambe masana bogo mo ya ba se matre ya wumbi si balay so do worna na so bu kunyon to bi yele na kokule yowe la da bata na so na berma bezele seze da maroze abde ke so la nya gatare ngete ne biye kifina abi ya nyege bi bonye de bunar bu gobu kado we ni uwo no wembire do ni na to na so le se ba na se banage fitina bi yele alfa so kun hadiran se misana la kare na bela biti kukulo wabilang ororozana ngo shaka fay be gerenge ese gharatu dudi ala jismika fi qabrika o orchokunyon wallahi mabo mojo mang matrono na mojo kunyon sese bomunega ba vesu dona bedeke ba vesu runa ziziena ro yu aso ama so wala runa edetenga donunda ge ziziya se kali wezu nyo wezu ndana bele nyana so wala runa wewezi eta nabele bide ziziya wona bide tala ama wajenge de wezu abese sojo to nabele boku yu ala fia bangale to biyele bele banguru bele se bakale rotonunda bo laudana bele bon doge bele bon do orete tonuga bebem le pipapu jo bi fe doni na nega bele bon do sansam bo yu de tonu bon do wallahi rongo nege tanwiki wongo ne ebesena borna ziziya se tezne to bele boto somranga pata cher sonwe debe kamwana na bele robase to be jambe kamwa alan wale kunamu ilahana laysa lana ma'budu siwaka daiman wa abada ilayka nashku dha'fa quwwatina ya allah sese robesena la kare kokule watena sudu nyana malakal mauti kokule nyederu dona naburu media kulu fayo mo yumala biya se chona la fieru dona beledu fitina abde ke biya kifina banzulu benjelinya sese warabi'atu gharatul khusama ala hasanatika allahu akbar kele le sola da kujo sese unyala tima kifina we na ganye de belana malaika wa bele bonjotinanya temaga bonjotinanya de gondege o man gabe tenode nyagale wa halada le nyaga se fezeranda tonu kifengi wezu kifengu mani eru kifeni debu bandarinya belege hale wuro wende sumbo enzo nyede arjannana bila alfamu sese fa alayka fil istidad wal ihtiyat wal ikthar min al baqiyat as salihat wal mudawamatu ala dhikri allah laylan wa nahara
وسرا وجهارا الفا ولا وين بي سب سنارو اسوار جننا اسي انبيري و باقيات الصالحات الهيرو ديلم انيو نميلي لزا الفا انفويني فيننا انيو الفا لزا جانتا انفويني فيننا انيو نميلي الفا لزا تشوكو انجل ويني فيننا باقيات الصالحات بلا على ربا تبضل بساننا باللري تنجادي بالنيوه دكبوجو وحالغه ابي غنيو دول بساونا كري nganyana sai melesmo na kena kuona badilla defe musi injili sabaqiyatu salihat bile dogona de noa de biya so wuro kubone fuzi chelewe be kabala bida alheri wa musranda wallahi irada bata alanda bazna na so bazna abe verinya nyetin yingbi nyono nyalla mamachi o ala wondo ko arjanna bile boy abala rabata wallahi bazna bofu asiru rabata ndambe sengala babe jelenye biki sengala ndambeze era o ramba bedera era ndedama to biyela alfa musase tena torozge modo siswe esengbere na baqiyatu salihat temakifena na wadudo to telege so fada dambeze dallam wal mudawamatu ala dhikrillahi laylan wa naharan wa sirran wa jahra sesedete zulmene edon ay so de sati kele la rubu so abala okujo na so nyana la rubu ami gbadum jochuko subhanallah la ilaha illa allah hasbunallahu wa ni'mal la hawla wala quwwata illa billah wallahi sesekele kun zonaru arjanna hadisu ogoni hadisu wontete ogoni temate eso de dar torozena to eso yele bu sonada nyana erjo wonda la ilaha illa allah arjo wonda subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah runyal lañe de kiyako runyo mbudi ñe de bane runyo ñe de hije bo taroze ño ñe de tando abalu ño ñe de harakada ño fonda ño we so de temerda ño sukuli da ño chouda abige wakatege ba wole mege be de sembang boko ko de nyungu nyang mateba ngene bilana nyambe zinyala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah allahu akbar wallahi anyo bitage so wo bonya nyanna malaika wumba seba munyena girma do mi yadara so wuro kubonna ila da gatare so wuro kubonna ila da gatare so wuro kubonna ila da gatare alfa wa ngati tona terke dezia mebene sede wakati wa dala nage semendezna sese satena kerege wobo e daunda ke kuda alfa kuboni era baba yanna sibi era baba yanke ko babu jonini ngo wobo wala wazi wondo so nges oh afase erkena do nges erkena gera wozo na soroze nyana tawu kikia kuba kujo faya pa engini sisi chelema change beye era da bata stanke ngabo zo na soro to biyele mo zo le tawu ki era wozo na soro zebelana mondo zo ba do so rokubone ilahana laysa lana ma'budan siwaka دائما وابدا اليك نشكو ضعف قوتنا لا ملجا ولا منجا الا اليك فاطر السماوات والارض توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين سولو دي تشيلي دوغو بيا مالوامبا دو سولو دي تشيلي دي راديو اسلاميك غريمانغي دو سولو دي تشيلي دي الفاوا نعم مونغو بوينغي نعم الاجي شويبو له امي الاجي ami alaji ami awalaji som solonde ami sumami aw mala yolo na terfese de matio na terfese de mate aw ami o ami baba ami summa ami summa ami آمين ثم آمين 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 ثم آمين آمين ثم آمين السلام عليكم كوبوني الحاجي شعيبو نا الحمد فرانده واغازو السلو إتشيلدا وازولو إتشيلدا دي راديو غريمانجي nga wazulu إتشيلدا الفا كوبوني مال يولو
ngomo solo do bedal majirwa se sowru ko bon wa dada ko bure wende de radio girmange kana korozena wallahi wembi baba wa zulu chile da tere kenana so la ami aso wala ami daranga do yubide ko jonini ko bure malwango so wuro ko bon da zolo de la do kana so se ka la fia togo tede so se ta la fia so se ta la fia de da wura na bodoke na dana so se wa la fia so fo banga kusoka wembi bojo na da niya se balabe ka do bangbeti belada da fofona so mu bede niya wa be ka da zolo malwan barnga kwata cher wose ya galedalo wose ya zalade so wuro ko bone fada ku junini so ko wuro ko banga da zolo nya de dal fa ko bone ko bomala hamza elewe wezunda so tuzi de wezu ngonde dal fa ko bona male yolo na badaka so wuro ko bone wando albarka etesadu albarka wombi muzuwana na bujoyini be kabe getla sege so tu enti muzuwana na do suludi chelemi do mi abi gbidaseme daranga pata bi gbidasada bujoyini so wuro ko bone sename sote silombiya ya leila ya kodandena ya abona ya kadambursiya alfawa ngasrete nima wenti eso wala me kujo millanna ajrukum ila Allah ajrukum ila Allah ajrukum ila Allah ferto we sojo wallahi dunia ale rode ferte fefaya rode ferte fefaya so se bezna efer we no zina sulumbiana wallahi dunia china so we ga se konai fudini ngene ga se konai wa amla sake ngene ga se konai mane sake ngene ga se konai num ngene ga se konai we ni nyoso ngona na nyawe nyade halu we ni ga nyoso ngona so de ferto odo so de ferto odo deze deja ewe chamba komena so wuro ko bone fami ala fieyo deze dada walu platini ko bilir nga pata ko station da ko bilir nga pata singe TWV na kero ngba avion na kero londa na bero motoro yo na bero ko fosenda na bero belbo bureau wada so si ba wala fieyo de yana la fia de kazona ala fia ilahana anta Allah الذي لا إله إلا هو الحي القيوم نستغفرك ونتوب إليك وبارك لنا في حياتنا وبعد مماتنا السدان ونو بند اللاهرة ندال فاوتشر الصلاة وغافرة ندال أجوا أجيوا هجالا ملوامبا فيبيا أليوا إرادة بتبند اللاهرة سوتش داوه دازلو سو دتانو دديرا ديوكنا كروزي دكباس ملواندي بعدو تشيرور دفاي de bia baroke bela haldaran pata di bidal fane ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار دو زونا de ما شاء الله kege baya susuwe kege satellite ge kubonge dogo bu enego an sarwa de wallan dépense ko rozana so wuro ku bone esenai sota se passei se sinjete we verona e raumba balla na alfane na de wazuete na dalla radio grimanga kana korozana bedeke era choko erage mili nyana balla ndondona bendenna do wona de studio bunare bo afo buge kon karwe wengilim wangba wazua juma wada de ka wongo ni radio kana grimanga kana koroze wangba wazua bongo bollo de temba bo amerikina bangana ombo jama Italie Belgique Hollande Afrique che hatta ma dogo biyo bo larbu dena ba jamban na da jirete da matondona belana eso wumbi pirnga pata cherba weno yo adini de bisanda budena eso wuro ko bone modede tema be kango ba woni de bokata de jana ba lorda bende lahira dogo na ba lorda bende lahira nga alfanuwa to watella mbang bazadi ndona dajana na dogo na bam eso wuro ko bone do arjanna ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وكنا عذاب القبر وكنا عذاب جهنم وكنا من فتنة المحيا والممات وكنا من شر فتنة المسيح الدجال وأدخلنا الجنة مع الأخيار
يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.